Bensin habis gua dikasih. Hareudang, hareudang, hareudang. Aduh, Bang, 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 bang. Apa sih ya? Lu mau kemana, Bang? Mau isi bensin. Ikut dong, Bang. Ikat ikut ya, ya lah. Iya lah, orang cuma timbang nyari angin doang juga kan. Lu naik dah, pur-purja, Apa tuh, Bang, artinya, Bang? Kura-kura ninja. Ih, buset deh. Ada yang bisa lewat lu. Oke. Bang, Pak. Ya Allah, baru mulai dagang tak laku-laku. Aduh, lu nggak pakai masker lagi ya? Iya. Itu bawa masker tuh. Udah beli. Beli dulu dah. Bang, bang, masker bang, masker bang. Iya bang. Oke, oke. Masker bang, masker bang. Masker bang, atuh. Abang. Lah lu. Iya. Dagang masker sekarang. Alhamdulillah bang, pemula baru dagang. Oh iya, nih ada yang batok kagak pakai masker. Alhamdulillah penglaris. Iya. Eh bang, mau kemana tuh? Mau isi bensin gua. Bayar dulu atuh. Lah elah, catat aja dulu. Aing mah teh baru pemula dagang bang. Lah gua juga pemula kan. Pemula apaan bang? Pemula ngutang. Eh, bang, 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 bentar dulu. Kenapa sih lagi? Ini gantungan kunci ketinggalan. Lah iya, bukan gantungan kunci dia. Ini apaan? Biang keringat, ibu. Iya, Bang. Naik. Ya.